Raz. Słychać dobrze? Raz, dwa razy. Raz, dwa razy. When Hitler attacked, supposed to attack Hitler immediately. They wanted to they announced they were against Hitler. They know. Ladies and gentlemen, I extend a warm welcome to the Mayor and Mayoress of Stafford Borough, Councillor Aidan Godfrey and Mrs Wendy Godfrey. A warm welcome to the Chairman of Cannock Chase District Council, Councillor Zafta Stretton MBE. Welcome to the Chairman of the Lichfield District Council, Councillor David Salter. Thank you to the clergy, namely Father Kamil Stawisky and Father Stuart Powell, who will lead prayers today. I welcome the Secretary of the Polish Ex-Competence Association Trust Fund, Jacek Bernasiński and his wife, and a warm welcome to Viktor Moszczyński, Chairman of the Association of Friends of Polish Veterans, who are also here today. Present here also are Yvonne from Kresy-Siberia, Marion Kettle from the Association of Friends of Cannock Chase. Welcome to you all. Many thanks to Jim Corns, the trumpeter, the Parade Marshal, Paul Nichols, and all the standard bearers from the British Legion, the Staffordshire Regiment, and others that always support this memorial service, and the Polish standard bearers from London, Rugby, and Wolverhampton. Welcome to all the representatives from the Polish parishes, the choir Trzecie Pokolenia, aka from Stafford, and children and representatives from the Polish schools in Wolverhampton and Telford. Welcome also to St John's Ambulance Brigade, Penkridge, who are looking after us today. Hopefully their services won't be needed, but we're very grateful they're here. Welcome to everyone I've not mentioned by name, and especially you, the general public, who remember the victims and come here every year, whatever the weather, to remember and pray for the Polish officers murdered by the Soviet NKVD in the Katyn forest in 1940. Finally, I'd just like to say a special thank you to our former chairman, Mrs. Mura Kisiel, who most of you I know from the Ex-Competence Association. I know you know her well. She's not very well, and she was formerly the chairman of the Polish Ex-Competence Association, Wolverhampton, branch 239, but latterly we have been renamed and we're now run as the Committee for the Maintenance of the Katyn Memorial on Cannock Chase. Thank you to Mrs. Kisiel for your help this year and for your very many years of service. A teraz parę słów po polsku. Witam pana burmistrza ze Stafford, Aidan Godfrey, z małżonką panią Wendy Godfrey i prezesa Cannock Chase District Council, Councillor Zafta Stretton MBE. Witam prezesa Lichfield District Council, Councillor David Salter. Witam księdza Kamila Stawiskiego, proboszcza parafii polskiej Wolverhampton i księdza Stuarta Powell. Witam sekretarza Fundacji SPK w Wielkiej Brytanii, pana Jacka Bernasińskiego z małżonką i pana prezesa Stowarzyszenia Przyjaciół Polskich Weteranów, pana Wiktora Moszczyńskiego. Witam gorąco przedstawicielki Association of Friends of Cannock Chase, Marion Kettle, i panią Iwonę z Kresy-Siberia. Witam także trębacza Jim Coons, wszystkich weteranów, wszystkich sztandarowych polskich i brytyjskich z panem Paul Nichols na czele i wszystkich reprezentujących organizacje kombatanckie polskie i angielskie. Witam chór ze Stafford pod nazwą
trzecie pokolenie AK i dzieci i reprezentanci polskich szkół z Wolverhampton i Telford i wszystkich, których nie witałem imiennie. Witam gorąco publiczność. To właśnie wy pamiętacie i przyjeżdżacie tu każdego roku pomodlić się za naszych pomordowanych rodaków w Katyniu. Dziękuję wam. Kończąc, składam najserdeczniejsze podziękowania dla pani Mirosławi Kisiel, byłej prezeski Stowarzyszenia Polskich Kombatantów, koło numer 239, a teraz pod nazwą Parafialny Komitet Opieki nad Pomnikiem Katyńskim. Dziękuję jej za pomoc w przygotowaniu na dzisiejsze uroczystości przy Pomniku Katyńskim i za ją wieloletnią pracę. Our next point is the Consul General of the Polish Consulate in Manchester. I think he may well be stuck in traffic somewhere along here, so we'll slot him in. Oh, he is here now. Thank you. Could I please invite Leszek Rowicki, the Consul General of the Polish Consulate General in Manchester. Witam Leszka Rowickiego i poproszę do mikrofonu. Leszek Rowicki, konsul generalny z Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Manchesterze. Dziękuję. Good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. Thank you very much for your presence here today. We celebrate the 77th anniversary of a special crime. Katyn is the place where Polish officers, policemen, officials, teachers were murdered. After all, they do not anything wrong. They were not charged. Shot in the back of their heads, they were deprived of their life only because they were Poles, because they remained faithful to the Polish nation. They were buried in common halls, which are hard to call graves. In the Katyn forest died prisoners of the camps in Kozielsk, Ostaszków and Starobielsk. These three places still contain many secrets. We are not able to understand the suffering, the longing, and the injustice suffered by the Polish imprisoned officers. This tragedy is one of the most important events in the Polish history, and today's ceremony is a proof that the memory of those soldiers and the compassion for their loved ones are still present in our hearts. We should celebrate today's ceremony as a warning that similar tragedies will never take place in the future. Thank you, all of you, very much for attending this ceremony. You proved that this tragedy is important for you, living thousands of miles away from the Katyn forest. Thanks to the organizers for the time they have devoted to this organization, to its organization. Now I would like to say a few words to my compatriots in Polish. Dostojni goście, szanowni państwo, dziękuję wam za obecność w tym miejscu w dniu dzisiejszym. Obchodzimy 77. rocznicę okrutnego mordu na polskich oficerach, urzędnikach, nauczycielach. I jedyną ich winą było to, że oni byli Polakami. Zostali zamordowani strzałem w tył głowy, pochowani w dołach, które trudno nazwać nawet grobami. Ta tragedia jest jednym z najważniejszych momentów w naszej polskiej historii. Dzisiejsza uroczystość jest także dowodem, że pamięć o ich tragedii jest nadal żywa i jest to ostrzeżenie, żeby tego typu sytuacja nie pojawiła się w przyszłości. Dlatego też dziękuję wam wszystkim za przybycie w to miejsce. Dziękuję organizatorom za wysiłek włożony w przygotowanie tej uroczystości. Dziękuję.
I've also got a few words to say. I was going to say it after the introductions, but I thought you'd get tired of my voice, so I'm going to just say a few words now about the history of Katyn. Germany and the Soviet Union signed the Ribbentrop-Molotov Pact in 1939 and decided how they were going to carve up Europe between them. On September the 1st, 1939, Germany invaded Poland. On September 17th, 1939, the Soviets detained Polish officers and others. These were the prisoners of war that were murdered in the spring of 1940 at Katyn and at other places, as indicated on this monument. They were murdered by a shot in the back of the head by the Soviet NKVD. On the 9th and 10th of February 1940, started the mass deportation of Polish citizens to Siberia. Less than half survived to the end of the war. That's about 554 survived. 554,000 survived, which is less than half. They died on foreign soil. The decision to murder all the Poles in the camps was taken on the 5th of March 1940 and was signed by Stalin, Voroshilov and Molotov. The families of the victims, numbering 60,000, were deported to Kazakhstan in April 1940. This act of genocide was wiped from history. The Soviets always denied it. It took 50 years after the crime before Russia finally admitted to it in 1990. And now just a few words about the monument we have here. In 1976, in Wolverhampton, the Anglo-Polish Society and the Polish Ex-Combatants Association, Wolverhampton branch, and other ex-combatant groups and the National Fund met and the crime of Katyn was discussed. The Anglo-Polish Society Wolverhampton formed a working committee of Poles and British subjects to raise funds to build this monument. And in September 1979, a service of unveiling and dedication took place right here. Our duty to the victims is to ensure the crime of Katyn is never forgotten. And now a few words in Polish. W 1939 roku Niemcy i Sowieci podpisali pakt Ribbentrop-Mołotow. Z tym było uzgodnione, jak sobie podzielą Europę. 1 września 1939 roku Niemcy napadli na Polskę. Sowiecka agresja na Polskę zaczęła się 17 września 1939 roku i na podstawie paktu Ribbentrop-Mołotow Armia Czerwona zatrzymała i rozbroiła oficerów, podoficerów, szeregów Wojska Polskiego, naukowców, lekarzy, inżynierowie, prawnicy, nauczyciele i innych jako jeńcy wojenni. W niewoli zostało się 240 do 250 tysięcy polskich jeńców, w tym ponad 10 tysięcy oficerów. Decyzja o wymordowaniu polskich jeńców wojennych z obozów zapadła na najwyższym szczeblu sowieckich władz. Decyzja była podjęta 5 marca 1940 roku. Wnioski przedstawione przez Berię zostały w całości przyjęte, a na jego piśmie znalazły się podpisy Stalina, Klimenta Woroszołowa i Wieczesława Mołotowa. Śmierć poniosło około 22 tysięcy osób. Zostali zamordowani przez strzał w tył głowy. Nazywamy to zbrodnią katyńską. Rodziny tych ofiar katyńskich, liczące ponad 60 tysięcy osób, wysiedlono w kwietniu 1940 roku do Kazachstanu. Ofiary zbrodni pogrzebano w masowych grobach w Katyniu, Miednoje, Piatychatkach i na przedmieściu Charkowa, Bykowni koło Kijowa i w przypadku 6 do 7 tysięcy ofiar w innych nieznanych miejscach, prawdopodobnie na Białorusi. Rosja dopiero po 50 latach, w 1990 roku, wreszcie przyznała się do tej zbrodni.
A teraz przystąpimy do następnego punktu. We go to the next point now. We all sing pod Twą obronę. Zaśpiewamy wszyscy razem jedną zwrotkę. Pod Twą obronę. Pod Twą obronę, Ojcze na niebie, grono Twych dzieci swój powierzano. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broniąc góry, gdy zagraża wciąż. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broniąc góry, gdy zagraża wciąż. I think we've got some good candidates for the choir here, haven't we? Następny punkt jest szkoła Stelford. Są tu? Tak, są. Polska Szkoła imienia świętego Jana Pawła II w Stelford. Jestem tu dzisiaj, aby w 77. rocznicę zbrodni katyńskiej w imieniu uczniów Polskiej Szkoły Sobotniej imienia Jana Pawła II w Telford złożyć hołd 21 868 zatwardziałym, nierokującym poprawy wrogom władzy sowieckiej, jak napisał Kresy-Siberia. W uzasadnieniu swojego wniosku, którego skutkiem było zgładzenie tych ludzi bez procesów i wyroków, z pogwałceniem praw i konwencji cywilizowanego świata. Przytaczając słowa przemówienia prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego, którego nie wygłosił, ginąc w katastrofie smoleńskiej. Katyń i kłamstwo katyńskie stały się bolesną raną polskiej historii, ale także na długie dziesięciolecia zatruły relacje między Polakami i Rosjanami. Nie da się budować trwałych relacji na kłamstwie. Kłamstwo dzieli ludzi i narody. Przynosi nienawiść i złość. Dlatego potrzeba nam prawdy. My, chrześcijanie, wiemy o tym dobrze. Prawda, nawet najboleśniejsza, wyzwala, łączy. Przynosi sprawiedliwość, pokazuje drogę do pojednania, której powinny szukać kolejne pokolenia. Także moje pokolenie. Tragedia Katynia i walka z kłamstwem to część naszej historii, naszej pamięci i naszej tożsamości. Cześć ich pamięci. A teraz zapraszam pana Jacka Bernasińskiego, sekretarz Fundacji SPK Wielkiej Brytanii. And I invite Jacek Bernasiński, Secretary of the Polish Ex-Combatants Association in Great Britain Trust Fund, to say a few words. Thank you. Zbieramy się ponownie pod pomnikiem katyńskim, by uczcić pamięć zmarłych. Nie dano im zginąć śmiercią żołnierską na polu chwały. Zginęli jako jeńcy wojenni. Związano im ręce i strzałem w tył głowy padli do dołu śmierci. Miejsce tej zbrodni Niemcom wskazała ludność miejska Kozich Gór w lesie katyńskim. Od samego odkrycia grobów oficerów polskich w kwietniu 1943 roku w następnych 2 tygodniach sprawy posunęły się bardzo szybko. Rząd Rzeczypospolitej poprosił Międzynarodowy Czerwony Krzyż o przeprowadzenie śledztwa. Moskwa się temu sprzeciwiła i zerwała stosunki między rządem Rzeczypospolitej i rządem Stalina. Badania ostatecznie przeprowadziła Międzynarodowa Komisja Lekarska i Polski Czerwony Krzyż. Stalin z kolei powołał komisję Burdenki, która przeprowadziła swoje badania przy obecności zagranicznych dziennikarzy.
Lecz przed rozpoczęciem prac komisji pracowała grupa NKWD, która umieszczała fałszywe dowody ze zmienionymi datami i odpowiednio przygotowała świadków. Raport komisji, ogłoszony w styczniu 1944 roku, miał na celu udowodnić winę Niemców. Sowieci również starali się wznieść sprawę odpowiedzialności Niemców przed Międzynarodowym Trybunałem Wojskowym w Norymberdze w 1946 roku. Próba ta nie powiodła się, kiedy sędzia zażądał przesłuchania świadków. Dochodząc swej racji, Sowieci sami stwierdzili, że morderstwo w Katyniu było ludobójstwem. W latach 80. oficer KGB z powodów osobistych zaczął badać mord katyński na własną rękę. Do roku 1990 odnalazł kilku świadków, którzy opisywali w szczegółach, jak mordowano oficerów polskich, jak ich przewożono i grzebano, wymieniali nazwiska sprawców. Czym bliżej dochodził on do prawdy, tym większe miał trudności w pracy. Dostępu do archiwów, zwiększyły się szykany. W 1991 roku został usunięty z KGB i ostrzeżony przez kolegów, że grozi mu śmierć, wyjechał z rodziną do Polski. 3 tygodnie temu, we czwartek, 27 kwietnia, major KGB Oleg Zakirow zmarł i został pochowany na cmentarzu ewangelickim w Łodzi. Z końcem 1992 roku prezydent Jelcyn przekazał dokumenty potwierdzające odpowiedzialność NKWD za zbrodnię katyńską. W 2009 roku Wojskowy Sąd Najwyższy Rosji umorzył kolejne postępowanie śledztwa. W łokosie kłamstwa Komisji Burdenki jest żywe w Rosji do dnia dzisiejszego. Nie było wystarczająco. Zamordowanie elity państwa polskiego trzeba było jeszcze zawrzeć ślady i usunąć z pamięci ludzkiej. Thank you very much. A teraz Polska Szkoła imienia Świętego Jana Bosko Wolverhampton. And now we've got the Polish School, St John Bosco Polish School, Wolverhampton. Tym z Katynia. Szumi tam teraz obcy las rosyjski, zimne wichry z nad Azji, czarne nad nami przeganiają chmury. Na tamtej smutnej ziemi policzono wam jako zbrodnię miłość ojczyzny i wypełnianie swego obowiązku do ostatniego uderzenia serca. O czym myśleliście, gdyście już wiedzieli, gdy udręczonych was tam przywieziono, czy o dalekim swym nieszczęsnym kraju, płaczących matkach i żonach, czy o tym przede wszystkim, by umrzeć z godnością, by nie okazać lęku swoim oprawcom. To oni bali się waszego krzyku, dlatego usta wasze zaklejali, nim przystawili rewolwer do potylicy. My to wiedzieliśmy, myśmy pamiętali, ale nam również knębowali usta. Prawda została wreszcie ujawniona, lecz gorzkie jest to zadośćuczynienie. I dzisiaj prochom waszym tylko to możemy. I to jest nasza wobec was powinność. Uczynić wszystko, by świat nie zapomniał do końca swego istnienia. Eerste Klaas,
Anny Rodek. Gdzieś daleko, a może całkiem blisko, jest stary las. Las, jakich wiele na ziemi, pełen drzew i śpiewu ptaków. Ale jednak ten las jest inny. Tu inaczej szumią drzewa, inaczej śpiewają ptaki. Gdyby potrafiły mówić, opowiedziałyby historię, jakiej nie znasz, w żadnej książce, jakiej nikt ci już nie powie. Rosną więc w milczeniu na katyńskiej ziemi, wilgotnej od krwi, od wylanych łez. Jak żywe pomniki zamordowanych, zakopanych, zapomnianych. Powiesz, cóż mogę zrobić po tylu latach? Możesz, jeśli jesteś Polakiem, stań na tej ziemi, potem wróć i powiedz wszystkim i każdemu z osobna. Nigdy nie pozwolę o tym zapomnieć. Dziękujemy Polskiej Szkole za wzruszające wiersze. Thank you to Polish School Wolverhampton for very moving poems. And now I'd like to welcome here Wiktor Moszczyński, Chairman of the Friends of the Polish Veterans Association in Great Britain. Witam Wiktora Moszczyńskiego, który powie parę słów dla Was, prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Polskich Kombatantów, Weteranów. Thank you, Mr. Chairman, Mr. Mayor, councillors, honoured visitors, and Colonel Zdzisław Picheta, who's fought at Tobruk, who has graced us with his presence today as well. Delighted to have you here. This is a story of a great crime and also great falsehood. And in 1940, in April, we had Polish prisoners taken by train from their camp in Kozielsk into buses from the train station, and taken in buses each with 25 people in each bus into a forest clearing like this one, but surrounded by barbed wire. And there they were each shot in the back of their hands were tied with a cord, and each of them was shot in the back of the head. The few who managed to realise what was happening and tried to escape were bayoneted to death. And then they were buried in mass graves. And this continued, in fact, over between the 3rd of April and the 12th of May 1940, systematically. And in total, 4,421 prisoners of war were murdered this way. As the buses went back to Kozielsk to collect the next group, in the meantime, the train would take the archives with the names of each of those accused and take them to the NKVD headquarters in Moscow. A further 3,820 officers from Starobelsk camp, including prominent generals such as Stanisław Haller, were also shot at night in the back of the neck in the cellars of the NKVD headquarters in Kharkov, in what is now Ukraine, between the 5th of April and the 12th of May. And 6,311 policemen and border guards from Ostashkov was killed by a shot in the back of the head at the NKVD headquarters in Kalinin between the 4th of April and the 16th of May in 1940. The executioners were dressed grotesquely in brown leather aprons and long leather gloves. We identified each officer by name in one room, handcuffed them, led them individually down to a black padded cellar, and there they were shot in the back of the head at a rate of 250 every night, and then like an industrial execution. And then their bodies were covered over with a bulldozer in an unfenced site in Miednoye, 30 kilometers further from the execution spot. That same month, a further 3,435 political prisoners, policemen and officers brought in from the Soviet jails in southeastern Poland were killed in Kiev. And also 3,870 were executed in Minsk, in what is now Belarus, from various Soviet jails in northeastern Poland. And that is a total of